non angkeleji inkoira prila pen inkoira troxy an bolong komaji karbi juta klamarong ingdeng thongke brake thom karbi lameta mai ningkan se kamai pi ke paman ponje along karbi employment association mate karbi chokomar asong therapy amai an parta bolong komaji hawara mai atum pen chipatir pi ponse kapang thira sai ke paman pon laben alang li tum pen pinang an ason amung kacirap kaci todunji apan cisik cedang pon an parta karbi ang long pen ang tan exam along ri along kedo akarbi rat atum sitami ingdeng thongke brake thom karbi lameta mai ningkan se kamai pi ke paman pon along nak chetong tun pen alira chamnang pidun po pusi ning che thelo pusi pherang ke thengno pen na pachini dun to kapang thira sai along karbi employment association mate KEA tirbi amai phu hakim rong pi laben konchumban dile rong pi organizing secretary bina kropi cultural secretary pansing kro laben karbi employment association bolong komaji aru bidisa dhansing hanse konchumban tebesar singnar laben karbi lamtasa dokpang sarklim taru lapen karbi employment association along klem rapet am rapet ajir poltun jelang rapet pensi kapang thira sai tengpon susi terang ke pen berdara pali Kardom Pajir Mila Lapen Nilitum Karbi Chokamara Song Karbi Employees Association Central Committee Lapen ke Volongkom Aji Zonal Committee Ahin Dextemi Nanglutung Ahin Putot Kardom Pajir Mila Lapen Kantini Kardom Pajir Mila Nilitum Pini Ladak Karbi Employee Association Mate Karbi Chokamara Song Central Committee Lapen ke Volongkom Aji Karbi Employee Association Zonal Committee Chingrum Petpen Nilitum non ke bangji la ingkoi atha hong kebra ke thom la bangso karbi la meda mai pi ladak ke padu pondoji la siladak along ka chitu our side claim dunang kuneli room central committee la pen bolongkom aji la bangso national committee kadu kobe achok pamar compensing waisi ini la bangso ni phai tenet ke ani la bangso side ke pachun ponji phan ni tum ladak wanglo la so teng sin niletum kaching wai teng pen ke pachin ponji phasi niletum chokamar do an sistem la tang chi tongsi niletum ke pangthir pen chenglok la pen ke aku thek an la dak karbi la meta mai ame pi pachun ke messenger phan kachek to angdeng tin sistem la so kachiram din dia phan posin niletum la dak wai la si niletum athipi bang ke la hello la si niletum nadon karbi la meta mai pi pona long sistem angkang pi karbi na hok le do sistemi elitum alam met aki ke pachan along ke katu wis sistemi chitu dunangi elitum hello khai amoy arbunglo lasi abang solong sistemi katu weda wang petan anso se chitu konang po elitum lamet lamchong lam iki irthe dang pahuk long dia phan tosini elitum ta thekthida sita asabe sita elitum karbi chokamara song dan sta kachira dungi phan na ni yang chitu dunlo kardom bolongko maji karbi jutongal kamalong Karbi Employees Association Central Committee hin pen kacitong asai mate pangthir asai ini pacira pen tundak kacitong asai pacuniman cingrum lo lasi las pangso lam the kacingrum kenang sot kamat hagala pohlo pening karbi lameda me ningkan segme te ingdeng thongke praket thom ningkan segme pi non ke bang bom arkoi siklon ni phai ingkora phripen ingkor troxian dadak arbistwa klamlong padupon po basala bangso ke padupon long karbeng long atok anu kedu milit ni hang ni rep ni tu aperan pada karbeng long pedang tan kedu Sonitpur district Kasar district Meghalaya state long do karbitum pamanipur long do karbitum setame ladak lamet lamchong cepate baga cepaklang long ketong pan akton ta sik dolo posin tu berta long tu lapen la sonil tu bini pang thira sai lapen ga cheto sai ka klem ta la bangso message ta alang le tu malawan setame ke palit dam pet ji phat pak Kamrup district long setame Nagaon district Huzai district long tu karbitum tu alo tu alo kedua karbitum setame karbi alam lamet lamchong
an suse pacing thur thai ji ketok kelang peceng lok nim rokom pen kecil aron barim lahai ke pacan ketok pen apa cetang dia pan sin tun bin lepas selesai ke deng pot la si ini dak cetong Karbi Employees Central Committee lapen bolong komaji Karbi Employees Journal Committee tum katu ke tak nanti tong pecoro lok pada pan setel lapen karta la press media tu masa pekan itu mahin pen ningak long akarom pajir pon pan sedeli lam the bangke ninja pon icalo coro pon tu lang Karbi Employees Association Central Committee bentum coro pon tu ladak langper MSC bate Karbi Autonomous Council EM ke hai Modhuram lekhe sarfan terme ningak long bentum Karbi Employees Central Committee ahin pen bolong komisi Karbi Employees Association Journal Committee hin terme alang pan ningak long ben kacuro pajir pono artike alang kabori laben ladak langper arada tum ente bok perai singason puron fuluni hawarong tutumon dode sangse ani bangke klem madam langper alu pedang an hampang song do sila hampang song tin setame labang so labet ingding thongke braket thom ka pachun pe meji phan dode sangse ani bangke klem madam loka charle song pacheng lok kar bitang suma song pacheng lok langper alu motote la hampang song do an setame ani bangta tak klem madam dode sangse pindo si non ni ta thihek lo non labang so anam ani setame mesen pen labang so asai pachun bodi pal tum kardom kardi tapedulo lapen ning thelo botor bokan ta mi eti pusin ning thelo pen kijutsu si puthot em sar initiative ke en lapen dakar bilamera me pepu sarkam singan se amat sedabela dak sedo alang ta ni bang ta dak kam ko an si kichun chunche ni bang ta tangche langwer sialang kon choro parno si diltum la KIA Central Committee hin pen ladak la bokolia Journal Committee ai pen akiro lansi pipon pen eli non bagi lansi lam thet chini pon tencap niltum hin mede kera niltum si kamatha dolo la non ke bang bom deng thong ke thong phan ke niltum langa ok pada kerap dunia phan tum kamatha pon dolo langa ok kerap dunia phan lapen kijunalak pen lason kanang sot ahai sate untuk makan itu mau kecing waitang tu lah perap dunji. Central Committee masar mati Journal Committee. Central Committee. Tak Journal Committee tu unan bori itu loh lah. Tum dak pen salah jong alak tum tapi pidun po.